Nai tongnai joto khapangni takhuk tei bukhuk songni bagwi haino hai tini salsa jorani chini Kok TV ni koklam panda ang tubui phaijakha nwng logi Rakesh. Phaidi hwnkhe tinini koklam panda rokno chwng khwnai nailaiano je tini to norokno video clip phunukjaknai jat mangphiliya tini hwnkhe khe sudu kok salaijaknai, kok salaimung panda tei kok salaimungni bisingtwi lukurok teibo comment khai saka hwnkhe comment ni bisingtwi chwngno teibo mane muitu manikha hwnkhe chwng obono teibo salainai lukurok bai. Phiyaba lukurokni je comment, lukurokni je swngmung, o swngmungni kokrokno tabuk chwng salainai. Hwnkhe puilano tabuk phaidi chwng chengranai one point, one point chwng thanglaigranai ek number kok wngkha je tabuk hasteo kwrwng kwrwng thaio tabuk je political ni issue, political ni issue je kwlalai tongo je thwng kwrwng bodolrok janjani bodolno twilaiwi tabuk jotono bwskango agulai tongo. Hwnkhe jeswk bodol chikon phano, bodol kotor hinphano tabuk jotono janjan jotwi ja bodolno chaplaiwi tongo political thwngkwrwngni halogo. Hwnkhe o je thwngkwrwng political halokni je tabuk bodolo je baksa jaga to tabuk IPFT ni hwnkhe bo borok kom wngwi tongo. Hwnkhe yang IPFT rok bo tabuk aswkno tabuk borok bo songothon khainani bagwi chaitogwi tongo tei borokni phainai bwskangni 8 tarik, borokni 8 tarikni salo bo borokni kaisa Kanchanpur ni siming yang Khumulwng, Khumulwngo bongni himbotok tongo, hwnkhe abo chengjaknai, hwnkhe IPFT ni bwkhaktwi o dino hwnkhe tei aboni pore o IPFT rokni August, 23 August, 23 August o borok Delhi o thangnai, borok aro o thangwi borokni sanmung greater, borokni sanmung Tipraland eba Tiprasa rokno mwthangnani obo borokni sanmung dabi tisawinai je borok 2018 ni siming je tisai phaimani o khorang, o khorangno borok Delhi o thangwi teisa khorang riwinai, obo hai rok koktwma chini yago tongo kisa kisa, hwnkhe aboni pore o je IPFT no aswk khe chikon hwnwi je salaikha swkang rogo, phiyaba IPFT chikon tongo, chikon tongphano IPFT kwmaya kho tabukbo. Hwnkhe IPFT tabuk, tabuksa jotwi IPFT kwthangno tongo, borok songothon kom wngwi mano, tamo hwnkhe political bangmani hwnwi, o kintu borokno borok do. IPFT ni borokno Tripura Motha thango, Tripura Motha ni borokno BJP o thango, obo haino wnglai tongo, phiyaba o borok borok. O borok borok ekmatro tini sombar, sombar hwnkha khe sombar o suit kaisa pai mano, Brihaspatibar o hwnkha khe kamchwlwi kangsa pai mano. Obo hai kamchwlwi siming suit siming swlailai kanlaio, phiyaba borokni bumung, bwthai bwsa hwnkhe o borokno borok. Hwnkhe obo haino thango phaio swngmani tongo. Taisa, taisa IPFT o kiphil phaibai samnai olo. Obo hairokno koktwma chwng salaio ta. Abo wngkha lukurokni talent se. Lukurokni je talent uansukmani no chwng samani se do, khapang takhuk tei bukhuk song. Hwnkhe khe chwng obo hairokno chwng salaio. Hwnkhe tabuk Tipra Motha. Tipra Mothani o hwnkhe to tabuk Tripura ni jotoni hwnkhe to tabuk Tipra Motha no ek number o choli tongo, rajnitik thwngkwrwng halogo je birodhi party ni bisingo hwnkhe. Hwnkhe borok to tabuk belai kheno sorkar to tongo, tabuk boni to sorkar, ADC sorkar tai kendro, rajyo sorkar bo tabuk alliance wnglaijak ba rajyo sorkar ni bo montri khoroksa, obo hairokno tabuk Tripura Mothani bo. Hwnkhe phaidi Tripura Mothani chwng saimalaikha hwnkhe tabuk BJP, BJP ni to bango no bango, BJP ni to bango, phiyaba Tiprasa rok bo aswkno tongo BJP o. Hwnkhe tabuk kok hwnkhe mono je kaitham bodol je thwngkwrwng thwnglaiwi tongmani bisingtwi hamkrai tamo tamo wngkha, ADC amchai, general amchai, obo hai jaga rogo tamo tamo hamkrai wngkha. Hwnkhe phaidi chwng o hamkraini kokrokno chwng khuchalainai je public rokni reason, je public rok sao chwng obono tabuk lukurokno khwnarinai. Ba chwng tini to o video rokno chwng phunukliya, tamogwi hwnkhe kwbangma video obo hairok tongo, lukurokno hamkrai khainani hwnwi tamo tamo kok ri, obo hairokno chwng twi salainai. Hwnkhe o hamkrai ode wngno na ode wngya, abo lukurok naisingwi tongo. Hwnkhe puila ek number je chwng kok salainai tabuk Ujan Moidanni kokno. Ujan Moidanni kokno chwng tak sana thangkha khe, je ekdin salsa January 18 tarik 1 mas 2021 salmario MP, ex MP Reboti Tripura tai ex Tiprasa Hamkrai Bedekni Montri Mebar Kumar Jamatia, tai oro tongo BJP ni wngwi Khowai Jela Sabhatipati Joydev Debbarma, tai oro o tongo BJP ni wngwi aphuru je bo tamo wngkha saimanliya bini podok, bwrwi bodolni, bo hwnkhe Monihar Debbarma, bobo tongo o Dumla ter khalaimani Ujan Moidano. Ujan Moidani je rwng nogo je kaisa aro o swnamjakmani ter, Dumla ter hinwi. Hwnkhe bisi brum brum obo hai kheno ter songchawi phainai hinwi je kok rimani. Phiyaba tabukbo o ter songchajakliya, je aphuru ekbar songchajakmani, hwnkhe je naidi, January 2021 ni siming tini 2024 wngkha, hwnkhe 3 bosor hai kaui tongo, hwnkhe tabukbo o ter songchajakliya. Tabuk yang Tripura Mothani bwkhaktwibo songchajakliya o ter, yang BJP ni bwkhaktwibo songchajakliya o ter, yang IPFT ni bwkhaktwibo songchajakliya o ter. Hwnkhe yang CPM ni bwkhaktwi to songchaya no songchaya, borok to kubo kwrwi ba tabuk bortomane. Hwnkhe yang kaitham bodol tong tongmani bisingtwi kaisa phano abono muitu khai songchanai kwrwi. Hwnkhe chwng obo taisa muitu khaima se khapang takhuk tai bukhuk song. Obo hairokno somoyo montri rok knowledge o phaiya wngo, somoyo obo hairokno pogo, tamogwi hwnkhe je lai thangjago to khaikhe no khaikha, hwnkhe tabuk o bisi phaimani bisi o tamogwi khaiya obo hairokno chengjakmani. Hwnkhe January, jodi no January 18 tarik no jodi no rwksawi, 18 tarik sal no rwksawi jodi no je obo hai khe ter khaikha hwnkhe bosor brum brum no khaijak khamu, phiyaba khaijakya. Jemon o tei je nangnai songnai borok rok thwi thangkha hwnkhe borokni oro khumala thang bogwi o, hwnkhe Bubagra Pradyot ni achaima salno ba birthday khailaio, cake ralaio, tai Maharaja Bir Bikram ni birthday khlaio, cake ralaio. Obo hai je muitu tongjaknai jat, obo kaisa muitu ni kok no o je Dumla ter. Hwnkhe o Dumla ter o bo jodi January 18 tarik o jodi no chengkha hwnkhe abo lukurokni laibuma history wngwi thangnai, tai o Dumla rok naijaknai. Hwnkhe ekbar thangwi je ter khlai kabumani aboni yagulo pogwi thangkha ex Mebar Kumar, ex montri, Tiprasa Hamkrai Bedekni montri Mebar Kumar Jamatia tai ex MP Reboti Tripura borok o kok saika morok pokjak baikha ba pok baikha, tabuk to borok kwbo kwrwi kha tei borok sak tar sinai ba, obo hai rok. Hwnkhe obo kaisa chwng lukurokno lai thangjak salni kokno chwng muitu khlaiwi khosaiwi rimani. Hwnkhe oro bo hamkrai wngliya Tiprasa rokni, oro hamkrai wngnani kok, oro hamkrai wngliya, oro Tiprasa rokni berai khiri thai, o berai khiri thai wngliya. Phiyaba abo je chwng uansugwi naimani hwnkhe, je chini bwkhao uansugwi naimani hwnkhe, je public rok samani hwnkhe, je public rokni bukhukni kokno chwng je mankha, tai chwng samani hwnkhe mono je ophuru je political eba rajnitik ni mileage manani bagwi je lukurokno obo hai khe kaisa kok phunugwi mani haswkni siya nukya borokno hinwi. Hwnkhe abo hai khe kok ribo hinwi uansukjago abo. Hwnkhe je jahate bahai khe sakni bodolno bahai khe kwbagwi toninani, bahai khe bodol songgothon kwrak khainani, bahai khe bodolo borok manani, obo hai rok kaisa kok phunugwi mani hinwi abo uansugwi najakha o dinni simingno obo. Hwnkhe o dinni simingno obo hai khe uansukjakmani, uansukjakmang tini sak jotwi uansukjagwi tongkho 2024 bisi wngwi thangkha. Hwnkhe phaidi oboni yagulo chwng nailainai, saimalainai je tabuk je Tripura hasteo kaitham bodol tong tongmani bisingtwi tamo tamo amchaio hamkrai wngkha hwnkhe hamkrai tabuk mungsa wngya, hamkrai wngnani phaikha hwnkhe seklai phulai walai phulai abo hai siming nukjago. Hwnkhe twi rok kaisa kuisu jaga twi rok mankha, hwnkhe twi rok to mankha, hwnkhe chwng pherang baksa baksa jaga mankha, chwng pherang manma bisingtwi bo somoi mote chwng pherang rok phaiya, obo hai rok tongo, hwnkhe obo hamkrai hinwi maya kho. Hwnkhe hamkrai hwnkha khe pura town bai baksa suchana thangkha hwnkhe chini ADC amchaio bo obo haino wngnani nango hwnma kok se. Hwnkhe khe tabuk naidi chwng je tongwi tongo, je chwng tabuk tongwi tongo lakma gwnang, borok munisu je thangnani obo hai jotoni sai nangkuk tongmani hwnkha khe lama. Hwnkhe borokni munisuni hwnkhe to lamano lakma, lakmano lama. Borokni hwnkhe abono lakma tongkha se joto kisu thanglai sukhlai mannai, lama tongkha se lukurokni himtoknani, thangtoknani, besakini bazar sojai thangnani, tai nini bebsai bani khainani obo hwnkhe lama, hwnkhe lama dorkar. Hwnkhe lamano main tabuk lukurokni bagwi amchaio thangnani ba main road rok swnamjaknani, tai nini lama nang tongwi bo lama paiya, obo hai rokno. Hwnkhe chwng khwnao yang tei kaisa Riyang barini abo processing nangwi tongo, abo saimanya je yang Pholokha, Tulasikor ni siming yango je Riyang Pholokha bari, abo to Komolpur panani hinwi lama je khwnamani, oro khwnakha chwng, onek borok netani khugo bo khwnakha, obo wngjak 3 lakh 4 lokho, 4 lokho ni hinwi khwnamani chwng. 4 koti, 4 koti ni hinwi khwnao, 4 koti, 3 koti, obo hinwi chwng khwnamani, 3 koti. 4 koti, 4 koti ni o budget wngkha hinwi khwnamani, lama wngnai, wngnai hinmani masingo wngnai, masing wngkha hwnkhe no wngsinai rok hinwi khwnamani, kintu ba masing dui tinta masing lai thangkha, tabuk bo wngya kho o lama rok. Hwnkhe o lama rokno belai kheno nangjago lukurok. Tamo hwnkhe besa kini khaina thang khe onek, onek lama hakchal twi guriwi thangnani nango Komolpur rogo hwnkhe, hwnkhe yang je Pholokha Riyang bari twi hwnkha khe je onek lama shortcut ayang twi hwnkhe lukurokni belai kheno nango lama. Hwnkhe obo kok rijak tongmani obo bo wngya kho tabuk bo. Hwnkhe kwbangma jagao obo haino lukurokni kok kaui tongo uram uram. Hingkha khe phaidi khapangni takhuk tai bukhuk song, tabuk hingkha khe je thwngkwrwngni halogo je dera korok wnglaimani twiwi chwng kok salainai. Hingkhe lukurok tabuk to ponchayat election eba VC election phai tongo bwskangni salo. Hingkhe bwskangni salo je VC election o je batainairok borok nomination bwlairok yapharlaiano, o nomination bwlai yapharlai phuru je agi o je CPM bai NCT, INPT obo hairok je member bwchana hinwi je nogo thangwi taisa CPM rok bai je kagoj potro teha rosaina di hinwi je hinjakmani obo hairok wnglai da, wnglai phano mamung tongo, abo lukurokni swngmung. Tai lukurok salai tongo tabuk, nukjak sijak lukurok. Hwnkhe obo hairok wngwi mano. Hwnkhe phaidi khapang takhuk tai bukhuk song, abo to thwngkwrwngni halogo wngnaino, kaisa kuisu to nwng ta wngdi, ang wngnai, obo jotono janjani power no seklainai, janjani manthai no seklainai, tei manthairok twi seklainai. Abo chini manthai se, abo chini project khaijak se, abo mwtwi khaijak se, abo hairok kok kwbangma kaui mano. Hwnkhe oboni bisingtwi chwng sana muchungma hwnkhe mono, thwngkwrwngni halokni bisingo obo haino jodi so wngwi tongkha hwnkhe, tong kosong Tiprasa lukurok le bahai khe tongnai, tong kosong Tiprasa lukurok le hamkrai bahai khe wngnai. Hamkraino naharna thangkha hwnkhe joto bwkha kaham, joto bwkha thansa, joto yapri thansa, joto kok baksa wngna nangnai. Phiyaba tini amchaio no tongo obo hai kwbangma, jotoni amchaio no tongo obo hai je CPIM, BJP, Tipra Motha, IPFT obo hairok tabuk kwrwng kwrwng thaiono obo hai bodol tongo. Kaisa bodol ya, sudu Tipra Motha khe Tipra Motha siming o jaga sudu saijak twi wng tongya. A jagao jotono tongnai, maichwlam tongnai, gundak tongnai, bukubuk tongnai, obo hai joto jagano tongnai. Hwnkhe obono je BJP, CPIM, Tipra Motha, IPFT, BJP obo hai tongnai ta. Hwnkhe joto thaiono obo hai to tongo. Hwnkhe o tongmani bisingtwi chwng se dabi tunai, chwng se mo rinai, ahai wngnai, hwnkhe chwngno swngwi tamung ri, tamung khai, obo hairok kwbangma kok kao. Hwnkhe khe kok kao hwnkhe khe lukurok le obo nwng ri bo mannai, nwng riyai bo tei kaisa borok rikhai mannai. Tabuk romdi BJP rikhai BJP ni thani mannai, Tipra Motha rikha hwnkhe Tipra Motha ni thani mannai, yango IPFT twi IPFT rikha hwnkhe IPFT ni thani bo mannai lukurok le. Mane janjani manthai, janjani odhikar. Hwnkhe lukurok je vote riwi rohoro yasi kongsa bai. Hwnkhe je yasi kongsa bai vote ri rohor hwnkhe o vote no painani phano manthokya jinis abo hai. Hwnkhe lukurok vote kaisa ri rohormani hwnkhe lukurokni elakaro hamkrai wngnani, lukurokni je chukya wng tongmani jorao chuknani, tabuk naidi, bini rubber phangsa phano kwrwi, bo rubber mana muchungnai, hwnkhe bini oro twi kwrwi bo twi mana muchungnai, bini nok kwrwi bo nok mana muchungnai, bini lama kwrwi bo lama mana muchungnai. Hwnkhe obo haino lukurokni je vote rilaimani, chongmari rilaimani lukurokni o manthai manani bagwino obo hairok wngo. Hwnkhe o manthai mannani bagwi je vote rilai rohormani yagulo je ponchayat o hapnani bagwi seklaio, yang tamnani yang montri wngnani bagwi seklaio, yang nini dabi tukha hwnkhe kasulainani obo hai simi chenglai tongo, hwnkhe yang lukurokni bagwi hwnkhe mungsa hamkrai wngnani lamano naharlaiya. Hwnkhe o bisingtwi seklaikha hwnkhe thwngkwrwng bai thwngkwrwng bulai toklai wnglaio obo. Hwnkhe bulai toklai wngyaui jotono kok baksa khai nwng mungsa tukha hwnkhe nini yaktwino ridi abo je chukya borokno. Obo hai khe jodi thwngkwrwngni bisingtwi tong kwchang bai jodi tonglaikha hwnkhe abo belai kaham tei amchaio to jotono borok mane phung hai khe nuklaio, phung hai kheno bo bai kok salaio, dogan thangwi cha nwnglaio, biri cigarette nwnglaio, kuai chalaio, obo hai. Hwnkhe phung hai khe se malailai tongo, sal thang hai se nuklai tongo hwnkhe. Obo hai khe je tonglai tongmani bisingtwino walai kaijak wng tongkha hwnkhe abo lukurok je vote ri rohornai, amchaini lukurok hwnkhe abono yapha khorok mwnwinai salsa. Tabukbo mwnwilai tongo, obo hai naidi rilai sakha hinwi, chalaimung selai sakha rilai sakha hinwi abtwi hairok hinwi uansukjago. Hwnkhe naidi chwng abo tak suna thangkha hwnkhe lukurok abo chwng srai srai chwng samani se. Obo jemon sana thangkha hwnkhe je kailai panda rogo bekereng segwi walainai rok sabo ba, obo hai rokno abo wngwi thango do. Je kailai panda rogo buini chabai barano chanani seklaio, bekereng khitarjakno seklaio, obo hai seklaiwi walailaimani hai hinwi tong kosong Tiprasa lukurok salaio. Hwnkhe aboni bisingtwi lukurokni khe hamkrai phaiya wngwi thango. Yang chalainani nwnglainani abono mangsi seklai tongo hwnkhe oboni bagwino amchai rogo hamkrai wngya, develop wngya. Hwnkhe lukurok to develop wngnani bagwi se, hwnkhe thwngkwrwngni bisingo je kok rwlaio, chwng develop khainai, chwng nainai, chwng omo khainai, obo hairok. Hwnkhe chikon chikon issue to obo hairok to phaino tongo. Hwnkhe je thwngkwrwng thwngnairok simi se obo hai je manwi tongo hwnkhe je o thwngkwrwng thwngya vote ri rohornairok je tong kosong Tiprasa public rok borokno le buphuru mannai, obono swngmung hwnkhe lukurokni je tabuk kaisa romdi, je tabuk BJP ni borok phano wngkha, bo aro o 100 jon phano wng tongkha o amchaio BJP. Hwnkhe o 100 jona bisingo aro 50% bo bini BJP ni party no mannai, obo hairok. Hwnkhe Tipra Mothani jodi 150 jona hwnkhe aro o 50% ni sai upor mannai je dabi. Hwnkhe IPFT ni jodi aro o 300 jona borok hwnkhe aro o 50% ni upor thangnai. Hwnkhe 100 kasa khe singnai aro 80% wngwi nai. Obo hairok khai dabi naharlaio. Hwnkhe yang tong kosong Tiprasa lukurok khai abono nukha hwnkhe jolijago sao. O thwngkwrwng thwngnairok simi mano, hwnkhe chwng public rok hwnkhe chwng khe vote rohorbo chwng khe maya. Chwng tabuk khe tai vote si riliya, obo hairok hinlaio ta. Abo khai lukurokni je reason, je chwng ground zero report naina thangphuru rogo, obo hairok manya hwnkha khe, bong dabi rok manya hwnkha khe, borok obo hairok kok samani no chwng tini sai khwnarwmani se khapang takhuk tai bukhuk song. Chwng obo thwngkwrwngni halokni borok rokno, rajniti ni borok rokno chwng hamya hinmani ya, borokno samani ya. Ekmatro obo hairok lukurok sawi tongo hwnwi lukurokni kok, bukhukni kokno chwng sai khwnarwmani se. Baksa baksa obo hairok netani bwskang to borok sanai ba. Hwnkhe chwng koktwma thumnaini bwskango hwnkhe le borok srai srai sai khwnaro tong kosong Tiprasa lukurok. Hwnkhe oboni bagwino o netarok khwnaya wng tongkha hwnkhe, o montrirok khwnaya wng tongkha hwnkhe, o MLA, MDC, EM rok khwnaya wng tongkha hwnkhe, chwng borokno khwnarimani se. Mo joto elakar amchaini bagwino sao o kok. Hwnkhe media, social media mane tamba, news mane tamba, mane jotoni bagwino, mane Tripura rajyo o, Tripura haste o joto jagano obo hai wngwi tongo hwnwi samani se do. Obo Tipra Mothano sejamani ya, BJP no samani ya, yang IPFT no samani ya, yang CPM no samani ya. Mo hwnkhe tong kosong Tiprasa lukurokni bukhukni kokno chwng sai khwnarimani se khapang takhuk tai bukhuk song. Hwnkhe obo hairokno jodi wngwi tongkha hwnkhe Tiprasani hamkrai khai wngmung tong glak. Obo haini kok se obo. Hwnkhe obono chwng jodi naina thangkha hwnkhe, chwng swrai swrai jodi khaina thangkha hwnkhe, walai kaijak wngya, hinsa wngya, nwng tukhai nini yaktwi ridi, bo tukhai bini yaktwi ritho, tai kaisa borok twi phaimani no tei kaisa segwi rinani ta nailaidi, hwnkhe le walai kaijak wngwi thangnai. Hwnkhe walai kaijakno to hamya. Tamo hwnani dorba ta kadi, khilwngchi kadi, khi hinkhe sui phano kago hwnma hai. Obo o kokno abo bwrwichwk bura je abo kaisa kok riwi kwlangkha, abo agi bono dorba ta kadi, khilwngchi kadi. Hwnkhe obo hairokno khi hinkhe suwi kago hinwi abo sajago ta. Hwnkhe oboni bagwino lukurok tei thwngkwrwng thwngnairokno sai khwnarimani tei chwng khwnarimani sawi. Hwnkhe obo hairok jahate ta wnglaithu. Hwnkhe tabuksa jotoi je cherairok, cherairokni halok tabuk belai kheno hamya twrwk twrwk wngwi phaio. Yang chamung nwngmung, yang bike accident wng thwilaio, obo hairokno hwnkhe uram uram o social media kao. Hwnkhe jara cherairok 18 bosor kaya, kaya rok tai 18 bosor kai laijak laidrop rok je tabuk 19 bosor phano wngkha, 20 bosor phano wngkha, o jora to belai kheno mirigo. Hwnkhe obo hai borok rok, cherairokno sakni buma bupha jani rokbo loan ton naharwi rogo bike rok pai ta rilaidi, hwnkhe deramung wngwi thangnai janjani bwsa. Hwnkhe janjani bwsa derai thangphuru hwnkhe jotonino bwkha kagwi kwrai thangmani baksa, desh khaksa kagwi thangmani baksa ma tongo o jorao buma bupha hinjaknai rok. Tamgwi hwnkhe bwsano 9 mas bohogo toniwi, bwsano 9 mas bohogo toniwi obo hai kheno twi phaimani, kolok kotor swnamani, kwrano muthuwi kisibo buma bupha thuwi obo hai kheno bwsano twi phaimani. Hwnkhe jokhon o bwsa deraui thangkha, aphuru hwnkhe nokha kagwi baima bai, nokha bai kwrai phaima bai baksa, tai desh khaksa kakma bai baksa, tai bwkha kwrai thangma bai baksa ma tongo o jorao hwnkhe buma bupha. Jephuru bwsano loan naharwi phano bike pai rikha, ba sakni nukhungni rang bai phano pai rikha, yang chalok phuru hwnkhe borok khai somoio chuwak nwngjak wngnai, somoio drugs chajak wngnai, obo hai podre pod chamungni bisingtwi ba bwkha free wngwi thango, mokol free wngwi thango, o jora hwnkhe yak free wngwi thango, o jora hwnkhe speed torwi chalogo, ophuru hwnkhe dera koro wngwi thanglaio lukurok. Hwnkhe oboni bagwi chwng obono kaisa hojak rikha, janjani bwsa bwtwino bike painani hwnkhe khe, je bini porijon, je bini porijon naiwi bono bike ridi, je bo o bike pai rikha hwnkhe bo tamo besa kini khlai man, je o bike pai rikha hwnkhe bo bwswk jotoni income khai mano, obo hai rokno income source naiwi bwsa bwtwino bo bike ridi. Sudu buini nugwi tabuk tok khikorok kuchuk jat RS, RS pho, tamo pho, 220 pho, obo hai podre pod tabuk bike tongo. Bike design, design kaham kaham. Hwnkhe obo hai design jodi kaisa bike no paina thangkha hwnkhe 2 lakh, 3 lakh ba 1.5 lakh, 2.5 lakh nangwi thango, instrument soho hwnkha khe. Hwnkhe o je 2 lakh, 2.5 lakh, 3 lakh ni auto phano kaisa instrument gwnang naharwi rikha hwnkhe nukhung poribar banchiwi thango. Bike ni sai auto rok hwnkhe tabuk to tom tom bo tongo, oborok hwnkhe nukhung banchiwi thango, poribar banchiwi thango. Hwnkhe jodi bike hwnkha khe, obo hwnkhe sakni income jodi kwrwi hwnkha khe, nwng bike thok boro danai, nwng bike derai thangkha khe boro swnamnai. Hwnkhe oboni bagwi aphuru loan naharwi pai rwi phano buma bupha, tei bo to income se khai maya, hwnkhe bike simi se kai guri tongo dol bai, hwnkhe somoio himdi mwtwi jaga thanglai khe nangkhe dol thok 1 litre, 2 litre dai rwano, hwnkhe sakni rang tongmani dai rwano, hwnkhe bike rok mungsa wngwi derai thangphuru hwnkhe sabo nangnai, taisa buma bupha nangnai. Hwnkhe tamo lab wngkha, obo hai khe bike pai rwui kunu income kwrwi, taisa buma buphano instrument bo sunani, tai cycle dera khe bo swnamnani, tai thok bo dana nangnani buma buphano, hwnkhe tamo lab tongkha bike pai rwui. Hwnkhe o bisingtwino dera koro wngwi langma rok choi thangbaio, o langma choui o tamo lab wngkha ba. Hwnkhe auto rok hwnkhe control bai chalok tongkha hwnkhe nwng passenger sowino nwng income khai mano, mas mas ruji khai tongmano, nwng instrument swi mannai, nini oro kwbangma samung humung nwng reserve phano aro manwi mano, tei school fee phano manwi mano hwnkhe, ophuru hwnkhe auto ni je mullo kiphilwi phainai auto hwnkhe banchinani lama. Obo hai rokno harwi rikha hwnkhe chanai, tamnai je buma bupha hinjaknai rok je bike painai rok, obo hwnkhe bwsa bwtwini bagwi samani. Hwnkhe yang tei kaisa cherairokni kokno je tabuk school rwngnok rogo tabuk je teacher kwrwi eba rwng swrwngnai kwrwi obo hairok wngwi tongo tabuk ADC amchaini rwngnok rogo. Hwnkhe oro o naidi kaisa tabuk kaisa school o joto aro bwswk pas jona rok se, pas jona hwnkhe aro teacher kwtham rok. Hwnkhe o kwtham rogo pas jona, pas jona o hwnkhe borok tamo khlainai? Tei master to tabuk kaham khe bo agini khe phwrwngliya, tabuk to jan jani je swrwngwi thangmani nokni hoite obo mankhe mankhe se master rok aswk pora bo riliya, agini hai wngliya. Yang master bo kwtal niyok wngya, yang retire wngma sakai wngwino tongo, agini je master khai tongnai borok to retire wngwino tongo twrwk twrwk. Yang niyok kwtal khe boleno chakri wngya, yang retire khe wngwi tongo, hwnkhe o school o master rok tongno abo last o kwrwi wngwi thanai, hwnkhe satro rok bo pora se phwrwngya hwnkhe satro rok cherai rok bo selejakma hai wngo. Obo hai rokno tabuk kaui tongo ADC amchai rogo. Hwnkhe phaidi khapang tabuk tei bukhuk chwng amsuk jotoi saimalaikha je tabuk je obo hai choliwi tongo Tripura haste o. Hwnkhe yang tei kaisa Bangladesh ni salbrum brum no je raida chaya tei khe hapai tongmani. Uskang bo haino hai yang Churaibari o manjak sakha borok Hyderabad o thangnai hinwi je phainai rok, chwla khoroknwi, hwnkhe chwla khoroknwi, hwnkhe chwrai bwsa kwnwi, tai okra buma bupha, buma buma song hwnjaknai rok kwtham. Abo hai manjak kha Churaibari o, aborok Bangladesh ni raida chaya tei khe phainai rokno romkha Churaibari police. Hwnkhe obo hai khe salbrum brum je raida chaya tei khe je Tripura haste o je hap tong phaimani, hwnkhe oborokno ki mwthagwi mannani kunu sombab kwrwi da sorkarni thani? Tabuk to sorkar to belai kaham kheno check ri tongo sao, hwnkhe sorkar aswk khe check ri tongo hwnkhe tamgwi hapaima jaga tei khe abono check riya. Aro o BSF tongo burung burung rijak, hwnkhe aro o tongo kwbangma post, hwnkhe obo hai rok tamgwi Bangladesh ni phaiphuru tamgwi rom maya, borok biyang twi phai, o je phaimani lama bukhuk, oborokno tangwi muthubya, obo swngmung. Hwnkhe yango tamo hwnkhe je kunu lama hamya, chaya, ADC amchai rogo wngwi tongkha hwnkhe yang Tripura Mothani borokni news phunukjago, yang tabuk to Tripura Motha jahate ADC sorkar tongma ba, borokni bumung kai phunukjago, khali tamo hwnkhe Tipra Motha, Tipra Motha hamya, Tipra Motha chaya, Tipra Motha lama riya, hai khe mang phaio. Hwnkhe tabuk satai kwlai khapang takhuk tai bukhuk song. Yango tabuk sorkar, kendro o bo sorkar, yango rajyo o bo sorkar, Tripura rajyo o bo sorkar. Hwnkhe o je sorkar tongwi tongo, hwnkhe ayang no hoite kunu order kwrwi da je Bangladesh ni raida chaya tei khe phainai rokno. Hwnkhe oborokno tamogwi je koktwma thumnai rok tamogwi obono hwnkhe saya je sorkarni bwkhaktwi tamo yapri naha je kaisa kuisu social media sao, phiyaba joto jaga saya. Hwnkhe tamogwi saya. Khali tamo hwnkhe Tipra Mothani borok o scope tong, Tipra Mothani borok o chaya tong, obono simi phunugo. Na, obo hai rok hwnkhe khe jotoni bagwino hamya wngo je sorkar je tabuk tong tongo, o sorkarno bo ma sao, hwnkhe ADC sorkarno bo ma sao, obo hai rokno ADC sorkarni bwkhaktwi obo rajyo sorkar bai salaiwi tabuk to, jahato kendroni bo kaisa tabuk wngwi thangkha, montri wngwi thangkha, bolong montri borok gwnang Animesh Debbarma, borok bo obo hai rokno twi salaikha, salaiya, abo chwng khobor maya, hwnkhe obo hai rokno bo salaina nango hwnmani kisa khapang takhuk tei bukhuk song. Chwng oro kebono kebono chwng oro hamya samani ya, jahate khe obo hai rokno mokolo nojoro khiklaiwi obo hai koklam rokno salaikha hwnkhe dati dati obo samung tangbo tangno tangjak hinwi samani se khapang takhuk tei bukhuk song. Hwnkhe phaidi, khapang takhuk tei bukhuk song chini Kok TV ni salsa jorani koklam panda orono kholop lai siwano tei nangmani saitem nangmani kok bwskang salogo chwng saimanlainai, hwnkhe orono je chini tini salsa jorani koklam panda orono kholop lai siwano. Hambai.